I'm Tom. Today we are going to learn the letters of the English alphabet and the sounds they make. Hoy vamos a aprender el nombre y los sonidos de las letras en inglés. Are you ready? ¿Estás listo? The alphabet. El abecedario. In English. En inglés. Let's go to the United States of America. Vamos a los Estados Unidos de América. Welcome to the United States of America. Bienvenidos a los Estados Unidos de América. D F G H I J K L M N O P Q R. S T U V W X Y Z. The alphabet. El abecedario. In English. En inglés. Are you ready? The letter A. La letra A. En inglés se llama la letra A. The letter A has two sounds. La letra A tiene dos sonidos. Apple. A. Ape. The letter B. Baby. Baby. C. Cat. Meow. D. Dinosaur. I love dinosaurs. E. E makes two sounds. Tiene dos sonidos. Egg. Eagle. F Fish. G Goat. H Hippo. I also makes two sounds. Tiene dos sonidos. Igloo. Ice. J J. Juice. K Kangaroo. Kangaroos are cool. L L. Lulu. M Mom. I love my mom. Do you love your mom? N Nest. O Two sounds. Octopus. Oatmeal. P Pizza. Q Quail is a small bird. R Rainbow. S Sun. T Turtle. I like turtles. U Has two sounds. Umbrella. Unicorn. V Van. W Waffle. X Xylophone. Y Yoga. Z Zebra. Muy bien. Good job. Practiquemos y repasemos. Let's review and practice. The letter A. Two sounds. A. The letter B. C. D. E. F G H I.
J, J. K, L, L. M, M. N, No, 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 no. O, Ah. Oh. P, Q, R, S, T, U, You. V, The. W, Whoa. Y, Yeah. Z, Za. That was so much fun. Sí, Tom, eso fue muy divertido. Now we can make more friends. Ahora podremos hacer más amigos. Hao means hello. Hola en español. Ni hao, my amigos. This is Lulu's show. Lulu es la muñeca que canta sin parar. Habla 3 idiomas y no para de jugar. 英文西班牙语中文都会有。你好 my amigo 来夜里做朋友。你好 my amigos seamos amigos。你好 my amigos this is Lulu's show。LuluTom in English.